Эрне вӗҫленсе пырать. Йӑлана кӗнӗ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫак эрнере Питӗр хулинче тӗнче шайӗнчи экономика форумӗ иртет. Чӑваш Республикин ӗҫлӗ ушкӑнне Михаил Игнатьев ертсе пырать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ экономика форумӗнче икӗ енлӗ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗлӗшпе темиҫе килӗшӳ алӑ пусрӗ. Раҫҫей ертӳлӗхӗнче яваплӑ ҫынсемпе, кӗпӗрнатторсемпе, патшалӑх пӗрлешӗвӗсен пуҫлӑхӗсемпе вуншар тӗлпулу ирттерчӗ. Кемӗр облаҫӗн кӗпӗрнатторӗпе Сергей Цивилевпа чи малтанах тавар ҫаврӑнӑшне ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫул вӑл 1 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Пирӗн патран тракторсемпе ытти техника, медицина хатӗрӗсем турттараҫҫӗ пулсан, Кемӗр тӑрӑхӗнчен металпа кӑмрӑк таварӗсем илсе килеҫҫӗ. Эпир культура тата социаллӑ ҫыхӑнусене пуҫарнӑ ӗнтӗ. Регионсенчи тӗрлӗ тытӑмри ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсене тӗпчетпӗр, палӑртрӗ Ленинград облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Александр Дрозденко Михаил Игнатьевпа килӗшӳ алӑ пуснӑ май. Михаил Васильевич чӑваш диаспорине хавхалантарса аталанма майсем туса панӑшӑн, Мурино хулин пӗр урамне Бичурин ятне панӑшӑн тав турӗ. Малашне промышленность, ял хуҫалӑх, архитектура тата хула строительстви, искусствӑпа культура, спортпа туризм енӗпе килӗштерсе ӗҫлеме палӑртнӑ. Икӗ регион хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшӗ паян 350 миллион тенкӗпе танлашать. Малашне вӑл самай ӳсмелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Перекет банкӗ пӗрлешӳ ертӳҫипе Герман Грефпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Питӗрте ҫулсеренех регионсен инвестици илӗртӳлӗхне палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республики ҫак кӑтартупа яланах малти вырӑнсенче пырать. Эрнекун вара 2019-мӗш ҫулхи пӗтӗмлетӳсем паллӑ пулчӗҫ. Пирӗн республика Раҫҫейри 85 регион йышӗнче 11-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Инвестици илӗртӳлӗхӗн наци рейтингӗ пирки эрне кӑларӑм кураканӗсене тӗплӗнрех Чӑваш Республикин правительствин ертӳҫин ҫумӗ, Чӑваш Ен финанс министрӗ Светлана Енилина каласа кӑтартрӗ. Паян Питӗр хулинче экономика форумӗнче палӑртса хӑварнӑ хӑш регионсем инвестици килесси, инвесторсемпе ӗҫлесси пирки лайӑхрах шутланса тӑраҫҫӗ. Ҫак рейтингра Чӑваш Республики 11-мӗш вырӑнта тӑрать. Паллах, пирӗншӗн ку пысӑк вырӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн тупӑшмалла ҫакӑн пек регионсемпе, Мускав хулипе, Тюмень регионӗпе. Пирӗншӗн вӗсем пысӑк регионсем. Паллах, ӗнтӗ ку регионсен потенциалӗ те урӑхла. Ҫавӑнпа та ҫак регионсемпе пирӗн танлашса ҫак вырӑн лайӑх вырӑна йышӑнмалла. Тата кунта каласа хӑварас килет, пирӗн республика кашни ҫулах ҫак 20 или лайӑх регионсем хушшинче. Паллах ӗнтӗ, кунта ку ӗҫсемпе ӗҫлеме пирӗн нумай тӑватпӑр эпир паян. Индустриальный парксем те тӑватпӑр. Хула, Шупашкар хулинче те пур пирӗн ҫак индустриальный парксем. Канашра та пур пирӗн ҫак индустриальный, халь тӑватпӑр эпир вӑл индустриальный парк. Ку ҫак йышӑну тӑрӑх ӗнтӗ пирӗн инвесторсем, ҫакӑнта ӗҫлекенсем, кам хӑйӗн проекчӗсене ҫакӑнта ертсе пырать, ҫакӑнта палӑртса хӑварать, ҫакӑнта налог енӗпе ӗнтӗ пысӑк ҫӑмӑллӑхсем. Тата каласа хӑварас килет, ҫак индустри паркӗнче ӗҫлекенсем кӑна мар, ҫак хула, Канаш хули территорийӗнче кам хӑйсен проекчӗсене палӑртса хӑвараҫҫӗ, кам хӑйсен проекчӗсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ, ҫаксем пурте вот ҫак пулӑшупа усӑ курма пултараҫҫӗ. Светлана Александровна, Питӗрти форумра пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей промышленность министрӗпе Денис Мантуровпа тӗл пулчӗҫ. Вӑл уйрӑм калаҫура шӑпах пирӗн республикӑри промышленноҫа аталантарасси пирки йышӑнусем турӗ. Ҫакӑн пирки те тӗплӗнрех каласа хӑвар-ха. Пирӗн халь ҫак иртсе пыракан Питӗр хулинче экономика форумӗнчен те пирӗн республикӑн пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев федераци министрӗпе Денис Мантуровпа ҫакӑн пирки калаҫса татӑлнӑ, малашле пӗрле ӗҫлесси пирки. Пире, паллах, ҫак федераци министерстви пулӑшать. Эпир хамӑр енчен те ӗнтӗ кӗтсе кӑна лармастпӑр пулӑшӑва, хамӑр енчен те эпир тӑрӑшатпӑр. Ҫакӑнта каласа хӑварас килет, пирӗн ытти регионсемпе танлаштарсан чылай пысӑк промышленность аталанас пирки тунӑ ҫирӗплетнӗ фонд. Ҫак фондра ӗнтӗ пан 2 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ те пур. Ҫак республика бюджетӗнчен уйӑрса панӑ. Мӗншӗн уйӑрса панӑ-ха? Мӗн тума уйӑрса панӑ ҫак укҫа-тенкӗне? Ҫак укҫа-тенкӗне уйӑрса панӑ ҫак фонд инвесторсене пулӑштӑр тесе. Инвесторсене пулӑшать ҫул-йӗрсем тума, газне илсе пыма, электричествине илсе пыма, татах ҫак инвесторсене те ҫӑмӑллӑх кредичӗсем пама та пулӑшать. Питӗрти халӑхсем хушшинчи экономика форумӗнче анлӑн пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту тавралӑх тасалӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Федераци ведомствисен пуҫлӑхӗсемпе регион ертӳҫисем экологи наци проекчӗ мӗнле пурнӑҫланине сӳтсе яврӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйту – ҫӳп-ҫап реформи. Ку ыйту ялсенче те, хуласенче те ҫивӗч. Халиччен ҫӳп-ҫапа пӗр вырӑнта пуҫтарнипех ҫырлахнӑ. Ҫавна май унта та кунта вун-вун метр ҫӳллӗш, сывлӑша та шывпа ҫӗре те варалакан полигонсем йӗркеленнӗ. Ку ыйтӑва пач ҫӗнӗлле татса памаллине, ҫӳп-ҫапран усӑ илме пуҫламаллине ӑнланнӑ ӗнтӗ. Паян ҫӗршыври 10 регионта каяшсене уйӑракан тата тирпейлекен комплекссем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫулсенче ку ӗҫ калӑпӑшӗ татах ӳсӗ. Тирпейлекен 200 завод уҫмалла. Анчах ҫак ӗҫе патшалӑх шучӗпе ҫеҫ тумалла мар. Ку тупӑшлӑ бизнес пулма тивӗҫ. Ҫавӑнпа та инвесторсене явӑҫтармалла. Ҫӗнӗлӗхсене пуҫласа пурнӑҫа кӗртекенсем хушшинче Чӑваш Ен. Калӑпӑр, пирӗн патра чи малтанах тарифсене пӑхса тухрӗҫ. Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, полигона кӗртес умӗн каяш тиенӗ кашни машинӑна виҫеҫҫӗ. Ҫакӑ полигона мӗн чухлӗ каяш илсе кӗнине шута илме тата унӑн хакне палӑртма май парать. Сӑмах май, пулӑшу хакӗ пирӗн патра ытти регионсемпе танлаштарсан чи йӳннисенчен пӗри. Ялта пурӑнакансемшӗн вӑл тата 20% пӗчӗкрех. Ҫу вӗҫлениччен республикӑри кашни ялтах контейнерсем вырнаҫтармалла. Тепӗр утӑм каяша уйрӑммӑн пуҫтарасси. Ун чухне хута, пластмасса кӗленчене тӳрех тепӗр хут усӑ курма ярӗҫ. Анчах малтан халӑха ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарма вӗрентмелле. Ҫакна вара ачаранах пуҫламалла. Форумра ҫак тӗллевпе шухӑшласа тупнӑ вӑййа та пахаларӗҫ. Ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ чӑнах та ҫивӗч. Чӑваш Ен хытӑ каяша ҫӗнӗлле пухса тирпейлес енӗпе ҫӗршыври чи лайӑх регионсен йышӗнче. Анчах пирӗн те ку енӗпе ӗҫлемелли самай-ха. Калӑпӑр, районсемпе ялсенче ҫӳп-ҫап пуҫтармалли вырӑнсенче контейнерсем ҫитмеҫҫӗ. Ыйтӑва татса пама пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ эрнекун Ҫӗрпӳре курса ӗненчӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен республикӑри кашни ялтах ҫӳп-ҫап вырнаҫтармалли вырӑнсем палӑртмалла. Унтан кунта контейнерсем лартмалла. Республикӑра пурӗ 3000 ытла ҫӳп-ҫап лапамӗ уҫмалла. Ҫакна валли республика хыснинчен 105 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫ ҫур ҫул каяллах пуҫланнӑ. Чӑваш Енри строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Владимир Максимов пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсем халӗ кашни районтах хӗрӳ пыраҫҫӗ. 1000 контейнер вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи ялсенче 130 вырӑнта ҫӗнӗ контейнерсем вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата 200 ытла лаптӑк йӗркелеҫҫӗ. Ҫакна валли 700 контейнер кирлӗ. Паян акӑ палӑртнин ҫуррине илсе килнӗ те. Хулара ҫӳп-ҫап вырӑнӗсем унччен те пулнӑ. Халӗ вӗсен шутне тата ӳстересшӗн. Унччен кунта пӗр кубла метр вырнаҫтаракан тимӗр контейнерсем ҫеҫ пулнӑ. Хупӑсӑр пулнипе ҫӳп-ҫап таврана вӗҫнӗ. Ҫакӑ халӑха килӗшмен. Тинех ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме те май пулӗ. Тӗрлӗ каяшран тасатакан тытӑма ҫӗнетес ыйтӑва Канаш хулинче те ҫӗклерӗҫ. Унта ҫак эрне пуҫламӑшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитсе килчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусенче ҫавӑн пекех ҫул-йӗр тӑвассине, ача сачӗ ҫӗклессине тата ыттине те пӑхса тухрӗҫ. Пӗр сӑмахпа, экономикӑри ҫивӗч ыйтусенчен пуҫласа кил-ҫурт таврашӗнчи илем таранах. Кун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа парать. Канаш хулин хӗррипе машина тӑвакансен урамӗ аниш такӑр ҫул тӑсӑлса выртать. Ӑна пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчех туса пӗтернӗ-ха. Анчах кӑҫал ҫеҫ газ пӑрӑхӗсем хывса пӗтерсен уҫма пултарчӗҫ. Тӑвай районӗ енчен килекенсем халӗ хулана кӗмесӗрех Ҫӗрпӳ Чӗмпӗр автоҫул ҫине тухаҫҫӗ. Канаш монохулана аталантарасси ҫинчен калакан программӑпа килӗшӳллӗн хута янӑ ӑна. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ тӳрех икӗ чӑрмава пӗтерме май парать. Малашне пысӑк тиевлӗ транспорт хула витӗр кайса унти ҫулсене аркатмасть, вӑхӑта та перекетлет. Канашсем паян талӑкра 15 000 кубометр каяша тасатакан ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Ун валли хыснара 320 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кунта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫсем вӗҫленмелле. Хальлӗхе палӑртнин 65% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Михаил Васильевич яваплисене графикран юлмалла маррине хытарсах каларӗ, вырӑнти тирпей-илем пирки аса илтерчӗ. Ҫула май Чӑваш Ен ертӳҫи индустри паркне электричествӑпа тивӗҫтерекен трансформатор станцине кӗрсе тухрӗ. Вӑл кунти ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Индустри паркне электричество, шыв, газ ҫитернӗ, асфальт ҫул сарнӑ. Кунта ӗҫе йӗркелесе яма 4 резидент ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ. Вӗсенчен пӗри промышленность валли сивӗтмӗшсем тата вӗртермӗш хатӗрсем кӑларӗ. Тата 4 усламҫӑ лаптӑк илме кӑмӑл тунӑ иккен. Паян кунта Артко пӗрлешӳ тӑрӑшать. Вӗсем объекта ҫулталӑк вӗҫӗнче хута ярасшӑн. Унӑн хакӗ 441 миллион тенкӗпе танлашать. Пӗрлешӳре малашне пысӑк технологиллӗ таварсем калӑплама та палӑртаҫҫӗ. Проект пурнӑҫа кӗрсен 120 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ пулмалла. Паллах, Канаш хулин хысни те пуянланмалла. Канаш хули моногород конкурсра хутшӑнса вӑл ҫӗнсе илсе пирӗн миллиард тенки укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр. Кунта инфраструктура объекчӗсем вӑхӑтра ӗҫе кӗрсе каймалла. Вӑл парать пирӗн резидентсене, пирӗн предпринимательсене ҫӗнӗ производство уҫмашкӑн. Калашнӑ кӑҫал Пӗрремӗш этапра кунта ҫӗнӗ производство парк индустрийӗнче ӗҫ вырӑнсем пулмалла. Ҫамрӑксем валли ӗҫ тупмашкӑн, унта тӑрӑшса ӗҫлемешкӗн, яваплӑха туйса ӗҫлемешкӗн пӗтӗм майсем пулаҫҫӗ тесе каласшӑн. Канашра пӗчӗккисен ыйтӑвне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кӑҫал Тухӑҫ микрорайонта 240 вырӑнлӑ ача сачӗ алӑкне уҫмалла. Вӗсенчен ясли ушкӑнӗ 8 ачана йышӑнма пултарать. Килӗшӳре палӑртнӑ тӑрӑх кунта раштав уйӑхӗнче пур ӗҫ те вӗҫленмелле. Кунте ачисем ҫӗнӗ программӑпа каяҫҫӗ икӗ уйӑхран пуҫласа. Икӗ уйӑхран пуҫласа тепӗр чухне шухӑшлаттарать, икӗ уйӑхри ачана мӗнле садике ямалла тесе. Кунта ясли групписем пулаҫҫӗ. Ҫавна майӑн пирӗн специалистсем, воспитательсем хатӗр пулаҫҫӗ. Подрядчик стройтрест номер 3 питӗ лайӑх ӗҫлет, яваплӑха туйса ӗҫлет. Лайӑх пулсассӑн контрактпа он 1 декабрь валли памалла, вӑл калать октябрь уйӑхӗнче те яма пулать тесе калать. Ҫавӑнпа та кунта строительство пахалӑх ӗҫӗсене пӑсмасӑр эпир шанса тӑратпӑр. Хӑй илнӗ сӑмахне контракт маларах парчӗ пулсассӑн эпир пурте савӑнатпӑр, ашшӗ-амӑшсем тата ытларах савӑнӗҫ, ачисем тата ытларах савӑнасса эпир шанса тӑратпӑр тесе каласшӑн. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре хулана хӑтлӑх кӗртесси тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хула пурнӑҫӗ программӑсемпе аван ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсене пурӑнма лайӑх майсем туса парас тесе тӗрлӗ хыснаран пысӑк укҫа каять. Ӑна канашсем те тивӗҫнӗ. Уйӑрнӑ кӗмӗлпе мӗн пурнӑҫланине тишкерчӗ те республика ертӳҫи. Тухӑҫ микрорайонта 24-мӗш ҫурт картишне тирпейленӗ. Ҫутӑ тытӑмне йӗркене кӗртнӗ, ача-пӑча тата спорт лапамӗсене ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 2 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Ильич урамӗнчи 6 тата 8-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем те кӗҫех ҫак ырлӑха туймалла. Кунта ҫитес ҫултан хӗрӳ ӗҫсем пуҫланмалла. Унта валли хыснара 4 миллион ҫурӑ укҫа хывса хӑвараҫҫӗ. Ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗсен ытларах пайне, паллах, ҫуллахи тапхӑрта пурнӑҫламалла. Халӗ палӑртнӑ ҫуртсенче кивӗ коммуникацие улӑштараҫҫӗ, кивелнӗ урай маччана ыттисене ҫӗнетеҫҫӗ. Шупашкар районӗнче юсав ӗҫӗсем мӗнлерех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Сӑмах Алена Алтухова корреспондента. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче тӗп юсав программи пуҫланнӑранпа 5 ҫурта ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Ҫивӗттисем сарнӑ тата шалти коммуникацие улӑштарнӑ. Советски урамӗнчи 72-мӗш ҫуртра пӑрӑхсене юсанӑ. Тимӗртен тунисем вырӑнне ҫӗнӗ йышшисене вырнаҫтарнӑ. Ишлей ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Евгений Субботин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫурт тӑррине те юсаса ҫӗнетӗҫ. Халӑхӗ малтанрах ӗненместчӗҫ, шанмастчӗҫ. Халь виҫҫӗмӗш ҫул, кашни ҫул виҫшер, тӑватшер, пилӗкшер ҫурт юсанипе шанма, ӗненме пуҫларӗҫ. Пурте савӑнсах кӗтсе илӗҫ. Пӳртсене юхӑнса кайма паманни чӑваш халӑхӗншӗн чи паха япала тесе шутламалла ӗнтӗ. Ҫынсем ӗҫлеҫ, питӗ аван. Пӑтӑрмахсем пулса тухнисене вӑхӑтрах майласа пыраҫ. Подрядчикӗсене пӑхаканнисем ытларах пирӗн муниципальный предприятин те ЖКХ уҫса яни, ЖКХ уҫса яни ытларах пулӑшать. Вӗсем пӑхсах тӑраҫ мӗн ӗҫленне. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, пӑрӑхсене улӑштарнӑ хыҫҫӑн тутӑхнӑ тимӗр тӑмӑра кӑларса пӑрахман. Ӑна кивӗ металл йышӑнакан пункта ӑсатнӑ. Ҫак укҫапа саксем тунӑ, ҫӳп-ҫап витрисем лартнӑ. Халӑх куншӑн та питӗ савӑнать, тет вӑл. Шупашкар районӗнче кӑҫал пурӗ 9 нумай хваттерлӗ ҫурта ӳсӗҫ. 2020-мӗш ҫулта 19. Хальхи тӗп юсав программи 2043-мӗш ҫулччен пырать. Ҫак тапхӑрта Чӑваш Енре пурӗ 5110 нумай хваттерлӗ ҫурта юсама палӑртнӑ. Шупашкарти кану паркӗсене тата халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти вырӑна хурт-кӑпшанкӑран тасатаҫҫӗ. Дезинфекци ӗҫне 900 000 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Урамсене тирпей-илем кӗртсе курӑк ҫулаҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче. Кӑҫал ҫамрӑксен хули форум Йӑлӑмра ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пуҫланмалла. Пӗлтӗр 1100 ҫамрӑк хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал унта пулакансен хисепӗ 1700-тен те каҫасси халех паллӑ. Шучӗпе 11-мӗш хут иртекен форумра 5 лапам ӗҫлӗ. Паллах, тӗп ыйтусенчен пӗри тӗп хула 550 ҫул тата чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни. Буревестник кану базинче 5 вырӑнта яш-кӗрӗм хӑйӗн ӑсталӑхне туптама пултарӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксемпе ӗҫлекен федераци агентствин ертӳҫи Александр Бугаев та килсе ҫитмелле. Хулари транспорт ыйтӑвӗ халь те уҫӑмланса ҫитеймест-ха. Ака ҫу уйӑхӗсенче Шупашкарти пур районта та ку енӗпе пуҫару ушкӑнӗсем ӗҫленӗ. Вӗсен ыйтӑвне тӗпе хурса хула ертӳлӗхӗ транспорт ҫул-йӗрне каллех улшӑну кӗртме сӗнет. Ҫакӑ ытларах Сад микрорайонта пурӑнакансене пырса тивӗ. 30-мӗш тата 3-мӗш маршрутпа чупакан автобуссене пӑрахӑҫламалла. 65-мӗшне Карачура таран тӑсмалла. 10-мӗш троллейбус хӑйӗн ҫулне вӑрӑмлатӗ. Ку маршрута тата тепӗр 5 транспорт хушса Алькеше ҫити ҫитермелле. 30-мӗш автобуса пӗтернипе Гладков урамӗ пушанать. Ҫавна май кунталла 24-мӗш маршрут чупма пуҫлӗ. 12-мӗш автобус Гузовский, Павлов Мичман, Тимофей Крылов урамӗсене кӗрсе тухса малалла малтанхи ҫулпах кайӗ. 7-мӗш тата 26-мӗш автобуссен ҫулӗсем улшӑнаҫҫӗ. 3-мӗш троллейбус Ҫӗнӗ хулана ҫити ҫӳремелле. Асламас урамӗнче ҫул сараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен Шупашкарӑн кӑнтӑр енчи хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансен чӑрмав пулмӗ. 35-мӗш автобус кунта ҫитех кӗрсе тухӗ. Хула ертӳлӗхӗ пулас улшӑнусене уҫӑ хула порталта хаклама сӗнет. Паянтан пуҫласа утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен унта сасӑлав иртет. Малалла та ҫул-йӗр пирки сӑмах пулӗ. Шупашкарта шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсем сахалланнӑ. Тӗрлӗ вырӑна ҫитсе Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Хальхинче вӗсем Крылов тата Пирогов урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта пулчӗҫ. Карта ҫинче ку вырӑна хӑрушлӑх кӑларса тӑратать тесе палӑртнӑ. Яваплӑ ҫынсем кунта асӑрхаттару паллисем лартма шантарчӗҫ. Ун чухне аварисен йышӗ чакма тивӗҫлӗ. Ленинла Комсомол тата Кадыков урамӗсем хушшинчи ҫулпа та автомобилистсем кӑмӑлсӑр. Чӑн та, каска путӑка ирӗклӗнех кӗрсе вырнаҫрӗ. Пурӗ пахалӑхсӑр ҫулсен карттине Шупашкарти 178 ҫул лаптӑкне кӗртнӗ пулнӑ. 48-шне вара тӗпрен юсанӑ халь. Ҫак ӗҫе кашниех хутшӑнма пултарать. Пахалӑхсӑр ҫула сӑн ӳкерсе илсе карта ҫинче паллӑ тумалла. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе кӑҫалхипе иккӗмӗш хут историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ. Унта хальхинче 77 регион хутшӑннӑ. Тупӑшу виҫӗ тапхӑрпа иртнӗ. Малтан тӑратнӑ 330 ӗҫрен 293-шне суйласа илсе тӳресем хак панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те пур. Пирӗн республикӑна 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче палӑртнӑ. Етӗрне хули те ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Ку ушкӑнра пурӗ 46 тӑрӑхран 80 проект пулнӑ. Хула ҫыннисене явӑҫтармалла, тавралӑха сыхласа хӑварас ӗҫсене пурнӑҫламалла, укҫа-тенкӗ енчен тухӑҫлӑ пулмалла тата ытти те. Яваплисем проектсене тишкернӗ чухне тӗпрен илсен ҫаксене шута илнӗ. Етӗрнесен ӗҫне пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Вӗсен хулари тӗп урама йӗркене кӗртме кирлӗ. Уйӑрнӑ кӗмӗл историллӗ вырӑна ҫӗнетме те кайӗ. Урам хӗрринче утма ҫул тӑваҫҫӗ, канса лармалли саксем пулӗҫ. Лартакан йывӑҫ-тӗм хуласене улӑштармалла. Пулӑшу укҫи утӑ уйӑхӗнче килсе ҫитмелле. Хулапа ял сӑн-сӑпатне ҫӗнетессипе унта пурӑнакансем те тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх пуҫарнипе кӑҫал нумай вырӑнта ӗҫсем тумалла. Проектсене пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 20 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫак кунсенче ӑҫта мӗн чухлӗ кӗмӗл ярассине палӑртнӑ. Канашсем пуҫаруллӑ пулни курӑнать. Чӑваш Енри строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ параҫҫӗ. Унпа элеватор таврашӗнчи Киев, Киров, Сад, Красноармейски урамӗсене юсаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Афганистанра хӗсметре пулнисене асӑнса уҫнӑ кану паркне ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесен те алӑ усса ларма вӑхӑт пулмӗ. Кунта 1, 5, 14, 15, 19-мӗш ача сачӗсенче юсав иртмелле. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 4 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Тӗп хула та пысӑк укҫана тивӗҫет. 5 миллион тенке яхӑн. Шупашкарти районсенче нумай хутлӑ хӑш-пӗр ҫуртсенче видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Сосновка поселокӗнче вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк илемленмелле. 43, 59, 62-мӗш шкулсенче строительсем ӗҫлӗҫ. Ярмарка урамӗнче нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем картишне ҫӗнетме кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули те аякра юлмасть. Ача сачӗсемпе шкулсем хӑйсен сӑн-сӑпатне улӑштармалла. Ҫакна пурнӑҫлама 2 миллион ҫурӑ тенкӗ майлӑ тухса каять. Улатӑрсем миллион ҫурӑ тенкӗ укҫана ача лапамӗсене ҫӗнетме, ентешсен аллейи уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнта спорт лапамӗ хатӗрлеме ярасшӑн. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле хула урамӗсем илемленсех пыраҫҫӗ. Тӗп хуламӑр паркӗсем ҫӗнӗ объектсемпе пуянланаҫҫӗ. Хальхилле каласан, Амазония кану паркӗ пысӑк уявсене ирттермелли вырӑнсенчен пӗри. Ҫавна май ҫӗнӗ лапамсемпе арт-объектсем йышлансах пыраҫҫӗ кунта. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх – хумсем тӑрӑх ишекен кимӗпе хурал башни. Ҫак истори палӑкне ахаль суйламан иккен. Илья Ульянов ячӗллӗ университет профессорӗ Татьяна Иванова каланӑ тӑрӑх, ҫак карап Шупашкар историне халалланӑ чи лайӑх палӑксенчен пӗри. Кӗнекесенче ҫырнӑ тӑрӑх, Шупашкар ҫыранӗсенчен пӗрне шӑп та лӑп 550 ҫул каялла пӗр карап ишсе ҫитнӗ. Ӑна Мускав ҫарпуҫӗ Иван Руно ертсе пынӑ. Ҫак пулӑма ҫырса кӑтартнӑ истори докуменчӗсенче Шупашкар хулине пӗрремӗш хут асӑннӑ та. Ҫавна май тӗп хуламӑр ҫуралнӑ кунне ҫав кунран шутлаҫҫӗ те. Пысӑк ӗҫе чӗре пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн пек чӗнӳпе обществӑлла канашсен форумӗ ӗҫлерӗ Шупашкарта. Тӗрлӗ пуҫару программӑна чылайӑшӗ хутшӑнать, анчах пурте, паллах, грант ҫӗнсе илеймест. Вӗсене мӗнпе пулӑшма пулать-ха? Ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗҫ пуҫаруллӑ ҫынсем. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Кунашкал пысӑк йышпа халӑх канашӗн пайташӗсем пуҫласа тӗл пулаҫҫӗ. Халӑхӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парасси, муниципалитетсенчи, ял тӑрӑхӗсенчи пурнӑҫ шайне ҫӗклесси кунта пуҫтарӑннисен тухӑҫлӑ ӗҫӗнчен нумай килет. Пӗтӗмӗшле илсен районсенче халӑх канашӗсем пӗлтӗр йӗркеленсе кайрӗҫ пулсан, Шӑнкӑртам тӑрӑхӗнче вӑл 2011 ҫултанпах ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Кашни уйӑхӑн юлашки вырсарникун эпир пуҫтарӑнса, халӑхпа пуҫтарӑнса калатпӑр. Пирӗн общественный совета пухӑва 120 ҫын хутшӑнать. Пушар хуралли команда туса хунӑ эпир. Пирӗн вӑл командӑпа председатель общественного совета хӑй ертсе пырать. Эпир халь пӗтӗм тракторсене, бойлерсене пуҫтарса, пӗр ҫӗре вӗсене пӗр тӗс краскӑпа сӑрласа целый команда туса ятӑмӑр. Вӑл пирӗн ӗҫлесе килет. Пушар машинӑсем пушар пулсан, пушар машинӑсем килсе ҫитиччен хамӑр машинӑсем тухса эпир маларах ҫитетпӗр пожарный машинӑсенчен. Инициативный бюджетирование программа ӗҫлеме пуҫлансанах ку программӑна хутшӑнтӑмӑр. 2017 ҫулта эпир капитальный ремонт автомобильной дороги улица Вахитова деген проектпа хутшӑнтӑмӑр. Кун общая сумма финансирования 5 миллионах. Общественный совет урлӑ эпир ку ӗҫе 1 миллион тенкӗ укҫа пуҫтарса патӑмӑр. Етӗрнесем те ҫитӗнӳсемпе мухтанма пултараҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртмелли конкурса хутшӑнса нумаях пулмасть вӗсем 40 миллион тенкӗ выляса илнӗ. Ку нухрата вырӑнти пурӑнакансен сӗнӗвне шута илсе хулари тӗп урама йӗркелеме тӑкаклӗҫ. Етӗрне сӑнӗ ҫитес ҫулсенче палламалла мар улшӑнӗ. Пӗтӗм районсенче ҫак общественный канашӗсем пур. Анчах та вӗсен ӗҫӗ, вӗсем хӑйсем ӗҫлени пирӗн шутпа ытла анлӑ мар. Вара ҫак ӗҫе анлатма тесе эпир ҫак форума пуҫтаратпӑр. Тӗп тӗллевӗ, ҫак форум тӗп тӗллевӗ, Чӑваш Республикири халӑх пурӑнакан халӑха тимлентермелле, кӑсӑклантармалла. Ҫак общественный советсам мӗн тунине, мӗн тумаллине ӑнланса пыма. Тата тепӗр тӗллев обществӑллӑ ҫак канашсен представителӗсене вӗрентмелле. Мӗнле ӗҫе вӗсен тӗрӗс туса пымалла. Пӗлмелли чӑннипех те чылай. Кунта вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантармалли проектсем те, федераци шайӗнчи конкурссем те кӗреҫҫӗ. Унта хутшӑнни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ӗҫе пӗлсе йӗркелени кирлӗ. Ку тӗллевпе ҫитес вӑхӑтра ятарлӑ центр уҫма палӑртнӑ. Ҫавна май кирек епле конкурс е проекта хутшӑнас пулсан специалистсенчен сӗнӳ-канаш илме май килӗ. Халӑх канашӗсен пайташӗсем районсенче ҫеҫ мар, хулара та ӗҫлеҫҫӗ. Уҫӑ хула программӑна илер. Хӑш урама илемлетмелле, ӑҫти ҫул-йӗре тӑхтаса тӑмасӑр юсамалла. Ку тата ытти нумай ыйтӑва халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса татса параҫҫӗ. Ытларах кунашкал тӗлпулусене ача ашшӗ-амӑшӗпе аслӑрах ӑрури ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫапах та ҫамрӑксен шухӑшӗ те пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах ҫакна шута илсе пӗлтӗр интернет уҫлӑхӗнче уҫӑ хула портал ӗҫлеме тытӑнчӗ. Паян унта 18 000 ҫын сасӑлава хутшӑнать. Тӗп хулара пулса иртекен хыпарсене вуласа пӗлет. Шупашкарта иртнӗ форума хутшӑнакансем пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашнӑ май тӗрлӗ секцисене хутшӑнса нумай ҫӗннине пӗлме пултарчӗҫ. Кунашкал тӗлпулусене вара тӑтӑшах хутшӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енри ҫемьесене нумай ачаллӑ пулнине кӑтартакан ӗнентерӳ хучӗсем парасси малалла пырать. Хальлӗхе 4 000 ытла ҫемье ҫак хута илме евит ҫырнӑ. Чылай ачаллӑ пулнине кӑтартакан документа ашшӗн е амӑшӗн илме ирӗк пур. Ҫемьере 18 ҫул тултарман 3 е ытларах ача ҫуралсан паракан ӗнентерӳ хутне хальлӗхе 3600 ытла ҫын илнӗ. Кирлӗ хута илес тесен халӑха социаллӑ хӳтӗлев паракан вырӑнти уйрӑмра заявлени ҫырмалла. Ҫак удостоверени 3 ҫул чӑн шутланать. Чӑваш Енре паян нумай ачаллӑ 13 041 ҫемье. Паллах, вӗсем Шупашкарта йышлӑ, 3500 ытла. Республикӑра 3 ачаллисем 10 000-рен те каҫнӑ. Патӑрьел тата Шупашкар районӗсенче, Канашпа тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта вӗсен хисепӗ 500-тен те иртнӗ. 4, 5, 6 ачаллисем пур районпа хулара та пур. Элӗк, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ, Тӑвай районӗсене шута илмесен пуринче те 7 ачаллӑ ҫемьесене регистрациленӗ. 8 ачаллисемпе Улатӑрсем, Канашсем, Шупашкарсем мухтанма пултараҫҫӗ. Вӗсенче 3-шер ҫемье е ытларах та шутланать. Канаш, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче тата Шупашкарта пӗрер 9 ачалли пурри паллӑ. Теҫетке ачана кун ҫути кӑтартса ҫитӗнтерекенсем пур Чӑваш Енре. Вӗсем Улатӑр, Канаш районӗсенче тата тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта. Халӗ пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн вара каллех сирӗнпе тӗл пулӑпӑр. Шкул пӗтерекенсем патшалӑх экзаменӗ тытаҫҫӗ. Шел пулин те тӗрӗслевре пӑтӑрмахсем те тӗл пулаҫҫӗ. Тунтикун акӑ 11-мӗш класра вӗренекенсем вырӑс чӗлхипе патшалӑх пӗрлехи экзаменне пачӗҫ. Тӗрӗслев республикӑра палӑртнӑ йӗркепех иртнӗ, анчах та 4 ачана класран кӑларса яма тивнӗ. Иккӗшне шпаргалкӑпа усӑ курнӑшӑн, тепӗр иккӗшне вара телефон илсе кӗнӗшӗн. Ҫак ачасем экзамена тепӗр хут ҫитес ҫул ҫеҫ пама пултарӗҫ. Пурӗ вара кӑҫал республикӑра 10 ачана экзаменран кӑларса яма тивнӗ. Шкула кӗртес умӗн ачасене металл шыракан хатӗр витӗр кӑлараҫҫӗ. Ҫапла майпа илсе кӗме юраман япаласем пуррине тӗрӗслеҫҫӗ. Анчах паян тимӗр усӑ курмасӑр тӑвакан смартфонсем те пур. Вӗсене вӑрттӑн илсе кӗме пулать паллах, анчах та усӑ кураймӑн, мӗншӗн тесен классенче видеокамерӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Ытти ачасен вара ҫуллахи каникул пуҫланчӗ. Вӗсем ҫу кунӗсенче канма та, кулма кӑна мар, ӗҫлеме те хавас. Шупашкарта ҫулсерен 4000 ытла ҫул ҫитмен ача вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫать. Анчах ӗҫе вырнаҫнӑ чух ултавҫӑсен аллине те ҫакланма пулать иккен. Кун пирки ӗҫпе тивӗҫтерекен тытӑмра асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫуллахи каникул чи вӑрӑммисенчен пӗри. Ачасем пушӑ вӑхӑтпа хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем ҫыран хӗрринче хӗртӗнсе выртаҫҫӗ пулсан, теприсем ашшӗ-амӑшне пулӑшмалла енчӗке хулӑмлатасшӑн. Тӗп хулара пурӑнакан Наталья Володинан 15 ҫулти хӗрӗ те канмалли кунсене усӑллӑ ирттересшӗн пулнӑ, ӗҫ шыранӑ. Смотрела по всем сайтам. Хӗрӗм ман нумай сайта пӑхса пӗлтерӳ шырарӗ. Пӗлтерӳсем ҫыпӑҫтаракан кирлӗ тенине тупсан ӗҫпе тивӗҫтерекенпе ҫырӑнчӗҫ, калаҫрӗҫ телефонпа. Тӗл пулу кунне палӑртсан вӗсем патне кайма тухиччен хӗр аннепе пыратпӑр тесе ҫырса ячӗ. Эпир палӑртнӑ вырӑна ҫитрӗмӗр те малтан калаҫнӑ арҫынна шӑнкӑравласа илеймерӗмӗр. Унӑн номерӗ те ӗҫлемест. Сайт урлӑ та ҫыраймарӑмӑр, страницине хупса хунӑ. Вӗсем мошенниксем пулчӗҫ ахӑр. Чутах ултавҫӑсен аллине лекмен амӑшӗпе хӗрӗ кун хыҫҫӑн Шупашкарти халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра кайнӑ. Шкул ачи ҫурла уйӑхӗнче хулана тасатнӑ тирпейленӗ ҫӗрте тӑрӑшӗ. Ку центрта ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 1300 ачана ӗҫе вырнаҫтарнӑ та. Хальхи вӑхӑтра хулари организацисемпе тата предприятисемпе 25 договор тунӑ. 900 ытла вӑхӑтлӑх ӗҫ вырӑнсем тупса панӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра 1700 ача валли ӗҫ вырӑнсем тупса парасшӑн. Ӗҫе вырнаҫас кӑмӑллисем нумайӑн. Кашни кунах килеҫҫӗ. Ирина Леонтьева 15 ҫулти мӑнукне ӗҫе кӗртессипе чупать. Каникул вӑхӑтӗнче хамӑн мӑнукӑма ӗҫе вырнаҫтарас тесе кунта ҫитрӗмӗр. Малтан кунта килсе информацине пӗлсе карӑмӑр, направленисене илтӗмӗр, халь кайса вырнаҫӑнмалла. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ ӗҫе вырнаҫакансем ултавҫӑсен аллине лекмеҫҫех. Вӗсене предприяти организацисенче саккунпа килӗшӳллӗн йышӑнаҫҫӗ. Ачасем хулана ешӗртессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Хатӗр тавара чӗркенӗ, хутсемпе ӗҫленӗ ҫӗрте те курма пулать вӗсене. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. 14-16 ҫултисен кунне 5 сехетрен ытла ӗҫлемелле мар. 16 ҫултан аслӑраххисен тата 18-тисен вӑхӑчӗ 7 сехетрен иртмелле мар. Паллах, ӗҫ укҫине те ҫул ҫитменнисем 2 вырӑнтан илеҫҫӗ. Хӑйсем вӑй хуракан пӗрлешӳрен ӗҫ укҫи куҫараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр уйӑхсерен 2250 тенкӗ парать. Паллӑ чӗлхеҫӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ професси пӗлӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ Леонид Сергеев профессор ҫак кунсенче 90 ҫул тултарчӗ. Ҫулне пӑхмасӑр паян та хастар вӑл. Хальхинче акӑ хӑйӗн ҫавра ҫулне халалласа Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче йӗркеленӗ ӑслӑлӑхпа практика конференцине те хутшӑнчӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова та пулчӗ. Леонид Павлович Сергеев шкул ачисемпе вӗрентекенсем валли хатӗрленӗ кӗнекесемпе темиҫе ӑру ӑс пухса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухнӑ. Ӑсчахӑн ӗҫӗсемпе ытти наци ҫыннисем те усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем нихӑҫан та хӑйсен пӗлтерӗшне ҫухатмӗҫ. Ҫакна ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннӑ хӑнасем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Паллӑ чӗлхеҫӗ Муркаш районӗнчи Ҫурлатӑри ялӗнче кун ҫути курнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн литература факультетӗнче вӗреннӗ вӑхӑтрах Муркаш районӗнчи Тойкилтӗ шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Унта вӑл радио, фото, литература, драма кружокӗсем йӗркелет. Хастар учителе малтан директора, унтан Муркаш районӗн ҫутӗҫ пайӗн пуҫлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫав тапхӑртах ҫамрӑк педагог тӗпчев енне те туртӑнма пуҫлать, диалектологи экспедицийӗсене ҫӳреме тытӑнать, тӗрлӗ статья пичетлет. Ҫак туртӑм пулас ӑсчаха аспирантурӑна илсе ҫитерет. Ӑна пӗтернӗ хыҫҫӑн республикӑри ӑслӑх тӗпчев институтне ӗҫлеме килет вӑл. Учитель ӗҫӗ вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Анчах йывӑр тесе те каламалла. Чӗлхене, тӑван чӗлхене юратас пулать. Эп хам тӑван чӗлхене юратнӑ пирки ҫак факультета вӗренме кӗтӗм те. Ытти халӑх ҫыннисем те интересленччӗр тесессӗн чӑваш чӗлхи пирки нумай калаҫас пулать, ҫырас пулать, пичетлес пулать. Чӑваш чӗлхи ведь хӑй вӑл питӗ интереслӗ чӗлхе. Унта темӗн чухлӗ пӗлмелли, ытти халӑхсем хушшинче сармалли питӗ нумай. Чӑваш чӗлхин калаҫӑвӗн уйрӑмлӑхӗсене тӗпчес тӗллевпе Леонид Павлович Чӑваш Енре ҫитмен вырӑн хӑварман. Республика тулашне те пӗрре мар кайса килнӗ вӑл. Эпӗ 400 ялта пулнӑ. Корреспондентсенчен те ыйтаттӑмччӗ ҫавна каланӑ хыҫҫӑн 400 ялта пулакан корреспондент сахал вӑл. Е пачах ҫук тесен те 400 ял ӑҫта вӑл? Хамӑр республикӑрисӗр пуҫне Тутар Пушкӑрт республикисенче. Леонид Павлович шкул ачисене, ҫавӑн пекех студентсене те тӑван чӗлхен кун-ҫулӗпе пуянлӑхӗпе паллаштарас тесе ырми-канми ӗҫленӗ, аспирантсене те хатӗрленӗ. Паян вӗсем хисеплӗ вӗрентекенӗмре тав туса малалла та тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх сунчӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра республикӑри театрсем сезона вӗҫлеҫҫӗ, гастрольсене тухса каяҫҫӗ. Апла пулин те хӑшӗ-пӗри халӗ те тӑван залта куракансене йышӑнать, премьерӑсемпе те савӑнтарать. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче кӑҫалхи премьера «Сурхури сӑри» икӗ пайлӑ драма пулать. Сӑмах май, ку спектакле Петр Осипов драматург ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пьесӑри ӗҫсем революци вӑхӑтӗнче 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче чӑваш ялӗнче пулса иртеҫҫӗ. Сюжет ҫав вӑхӑтри хӗрарӑмӑн йывӑр шӑпи пирки каласа парать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вара ҫӗртмен 20-мӗшӗнче оперетта фестивалӗ уҫӑлӗ. Пирӗн артистсем кун валли хаваслӑ тӑлӑх арӑм спектакль хатӗрленӗ. Икӗ кун кӑтартӗҫ ку премьерӑна. Ытти регион артисчӗсем те хутшӑнакан фестиваль ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗҫленет. Вырӑс драма театрӗн афиши те ҫуллахи спектакльсемпе пуян. Ҫӗртмен 27-мӗшӗнче кунта Иван Тургеневӑн ашшӗсемпе ачисем драмине сцена ҫинче пахалама йыхравлаҫҫӗ. Пукане театрӗн ҫуллахи репертуарӗ те ҫӗнӗ спектакльпе пуянланӗ. Ҫӗртмен 29-мӗшӗнче кунта «Майдадыр» музыка спектаклӗ пулӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ҫӗртмен 29-мӗшӗнче «Шинель» пластика драмин премьерине йыхравлать. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче кӗҫнерни кун асӑну кунӗ пулчӗ. Кунта Николай Корчаков режиссерӑн 70-мӗш ҫуралнӑ кунне палӑртрӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ытти кунсенче пушӑ пулакан кӑвак фойе паян тулли. Чӑваш Республикин халӑх артистне, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Николай Васильевич Корчакова асӑнма ӗҫтешӗсемпе тӑванӗсем пухӑнчӗҫ. Кураври кадрсем пӗр-пӗринпе ылмашӑнаҫҫӗ. Николай Сергеев артист Корчаковӑн кун-ҫулӗпе паллаштарать. Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ театр ӑсти. 1972 ҫулта Ленинградри театрпа музыка тата кинематографи патшалӑх институтне пӗтерсен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрне вырнаҫнӑ. 4 ҫултан ӑна Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн труппине йышӑннӑ. Кунта 10 ҫула яхӑн артистра тӑрӑшнӑ. Николай Корчаковӑн чи паллӑ ӗҫӗсенчен пӗри «Праски инке хӗр парать» спектакльти Митя сӑнарӗ. 15 ҫул вылянӑ ӑна. Сцена ҫине тухмассерен унра ӑшӑлӑхпа кулӑш сӗмӗ туйӑннӑ. Каярах вара Николай Васильевич хӑйне режиссер ӑсталӑхӗнче шыраса тупать. Ҫак специальноҫа ГИТИСра вӗренет. Ҫапла вара 2010-мӗш ҫулчченех чӑвашсен тӗп театрӗнче спектакльсем лартнӑ. Режиссер ӗҫӗсенче вӗсем 40-рен ытла хӑюлӑхпа чӗрӗлӗх спектакле чунтан парӑнни туйӑннӑ. Артистсене унпа ӗҫлеме питӗ аван пулнӑ. Сергей Иванов унӑн кашни спектаклӗнче выляннӑ тет. Ҫав тери кӑмӑллӑ ҫын, ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пурнӑҫра та, сцена ҫинче те ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ. Мӗнле калас та, унпа сцена ҫине тухсан сӗре ҫӑмӑлччӗ выляма. Мӗншӗн тесен вӑл сцена ҫинче ырлӑхӗ, ҫав ырлӑхӗ ун хӑйӗнчен тухнипе пире те ырӑ ҫынсем туса сцена ҫинче питӗ ҫӑмӑлччӗ унпа выляма. Вӑл ман шутпа пурнӑҫра никампа та вӑрҫса та курман, сцена ҫинче те никампа та вӑрҫса та курман пек туйӑнать. Туман та пуль. Мӗншӗн тесен ун пек ҫынсем тӗнчере питӗ сайра ҫуралаҫҫӗ. Хир сысни, туй кунӗ, куккук куҫҫулӗ, парнеллӗ туй, тухса каяс умӗн, тӗпсӗр сӑпкари ача сасси, пурҫӑн кӳлӗ вӑрттӑнлӑхӗ, хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн. Режиссерӑн кашни спектаклӗнче тенӗ пекех театрӑн тепӗр артистки Валентина Иванова та вылянӑ. Чи юратни уншӑн «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакльти Грушенька сӑнарӗ. Илпек Микулайӑн «Хура ҫӑкӑр» спектакльте эпир унпа пӗрле ӗҫленӗ. Вӑл Нямаҫ ролӗнче вылянӑ, эп Селиме ролӗнче. Гастрольте питӗ нумай ҫӳренӗ. Башкиринче те, Татаринче те. Питӗ тӗлӗнмелле лайӑх ҫын. Гастрольте те питӗ савӑнӑҫлӑ унпа. Вӑл яланах пулӑшса пырать, яланах пире вӗрентсе пырать. Пурнӑҫра та мӗнле пурӑнмаллине те. Юлашки саманта аса илес килет. Эпир ҫакӑнта «Голубой фойере» юмах вылярӑмӑр ачасем валли. Вӑл хӑйӗн мӑнукне илсе килнӗ ҫав елкӑра ӗнтӗ савӑнма. И вара эп ҫавӑн пек лестница тӑрӑх хӑпарса карӑм ҫакӑн пек лестница тӑрӑх. И вара вӑл мӑнукӗпе ҫакӑнта аялтан ман ҫине вӑрӑммӑн-вӑрӑммӑн-вӑрӑммӑн пӑхса юлчӗ. Мӗншӗн ҫавӑн пек? Эп ҫавна питӗ астуса юлтӑм. Мӗншӗн вӑл ҫавӑн пек пӑхрӗ? Вӑл туйнӑ-ши? Вот ҫав ман куҫ умӗнче яланах. Николай Корчаков хӑйӗн пурнӑҫне тӑван театр артисткипе Светлана Корчаковӑпа пӗрлештернӗ. Иккӗшӗ ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем театрти артистсемшӗн тӗслӗх вырӑннех пулнӑ. Ыр ҫын кайсан ыр ят юлать теҫҫӗ халӑхра. Театра пухӑннисен асӗнче Николай Корчаков ырӑ асаилӳсем ҫеҫ хӑварнӑ. Ман асра юлнӑ Корчаков тесессӗн пӗр япала нумай чухне эпир гастроле кайсассӑн вӗсен тӑрӑхнелле Асанкассине ҫитсессӗн яланах вӗсем патне килне кӗрсе хӑна пулаттӑмӑрччӗ. Вара вӗсен килӗнче амӑшӗ яланах ҫӑкӑр пӗҫеретчӗ, тӑпӑрчӑ лартатчӗ, кукӑль тӑватчӗ. Унти ҫав тӑпӑрчӑ пек, унти ҫӑкӑр пек тутлӑ ҫӑкӑр ҫисе курма ҫак таранччен. Мӗн тери эп халь те Корчаков тесен тӳрех ҫав ҫӑкӑр шӑршине пына паян кун та туяп. Ҫӗр ӗҫне вӗҫлесен чӑваш Акатуйра савӑнать. Халӑхӑн авалхи уявне ялсенче кӑна мар, пысӑк хуласенче те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Питӗрте 20 ҫул ытла ӗнтӗ чӑвашсем Акатуя пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв лапамӗ хулари чи илемлӗ вырӑнсенчен пӗри – Малиновка парк пулчӗ. Питӗрти чӑвашсен тараватлӑхне кура хӑнасем йышлӑн пыраҫҫӗ вӗсем патне. Хулари нацисен ҫурчӗ пулӑшнипе иртнӗ ҫулсенче тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хаваслӑ тӗлпулусем, куравсем йӗркелеме пуҫланӑ. Пӗр-пӗрин уявне те савӑнсах ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Кӑҫал пин питӗ пысӑк ӗҫсем тунӑ. Пӗрремӗш ӗҫ вӑл чӑнах та Бичурин ячӗпе Мурино хулинче тӗкӗрлӗк ятне илни. Иккӗмӗш эпир Раҫҫей наци библиотекинче питӗ пысӑк курав турӑмӑр. Вӑл курав ӗҫӗ малалла пырать. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи куравпа эпир тепӗр ҫул Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк курав ирттересшӗн ҫав Раҫҫей наци библиотекинчех. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе Чӑваш Ентен килнӗ хӑнасем Ленинград тӑрӑхӗнчи Приозерск районӗнче пулчӗҫ. Куславкка районӗнчен килнӗ хӑнасем кунти халӑха концерт лартса пачӗҫ. Красноозерск ялӗнче Чӑваш Ен делегацийӗпе кунта пурӑнакансен тӗлпулӑвӗ иртрӗ. Финн вӑрҫинче паттӑррӑн ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ тӑванла масара ҫитрӗҫ. Куславкка районӗнче ҫуралса ӳснӗ Совет Союзӗн геройне Сергей Бутякова пытарнӑ кунта. Масар ҫинче митинг ирттерчӗҫ, паттӑрсене асӑнса чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Тепӗр кун пурте Акатуя пуҫтарӑнчӗҫ. Санкт-Петербургри нацисен ҫурчӗпе нацисен хутшӑнӑвӗпе миграци политикин комитечӗ тата Чӑваш культура обществипе Чӑваш наципе культура автономийӗ йӗркеленӗ ӑна. Акатуйра чӑвашсемпе пӗрле ытти халӑх ҫыннисем те юрларӗҫ-ташларӗҫ. Пирӗн тумтирпе, тӗрӗ-эрешпе, йӑла-йӗркепе паллашрӗҫ. Чӑваш апатне те тутанса пӑхрӗҫ. Питӗрти йӑхташсем Чӑваш Енрен килекенсене уйрӑмах хапӑл. Кӑҫал Нева шывӗ хӗррине республикӑран темиҫе пултарулӑх ушкӑнӗ килсе ҫитнӗ. Куславккаран, Етӗрнерен, Шупашкартан. Шупашкар районӗнчи Тӑрӑн Ен ушкӑн сцена ҫинче чӑваш туйӗн йӑли-йӗркине кӑтартса пачӗ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те кунтах. Тӗрӗ ӑсти, культура, чӑваш хӗрарӑмӗ комитетсен пайташӗсем пулчӗҫ уявра. Ӑсталӑх класӗсемпе куравсем ирттерчӗҫ. Чӑваш сасси янӑрарӗ Питӗрте кунӗпе. Тӑван юрӑ юхрӗ таврана. Тыткӑнларӗ те, хавхалантарчӗ те вӑл. Паянхи уяв лапамне килнисене те, кунта пурӑнакан ытти пин-пин чӑваша та. Сӑмах май, Питӗрти чӑвашсен ентешлӗхне 10,000 ҫын ытла кӗрет. Ҫулсерен чӑваш уявӗсемпе фестивальсене, чӑваш артисчӗсен концерчӗсене йӗркелеҫҫӗ кунта. Пӗлтӗр, тӗслӗхрен, пӗрремӗш хут Питӗрте чӑваш культурин кунӗсем иртнӗ. Эрне кӑларӑм валли Алена Алтухова, Зоя Яковлева. Ҫӗртмен улттӑмӗшӗнче Александр Пушкин ҫуралнӑ кунӗнче Шупашкарта Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх поэзийӗн «Атӑл асамачӗ» фестиваль иртрӗ. Тӗрлӗ курав, ӑсталӑх класӗсем, семинар-фестиваль программи питӗ анлӑ пулчӗ. Унта манӑн ӗҫтешсем те ҫитсе килчӗҫ. Пушкӑртран пуҫласа Аҫтӑрхан таранах килсе ҫитнӗ фестивале. Паллӑ сӑвӑҫсем те, тин ҫеҫ алла ручка тытнисем те пур. Вӗсене пурне те йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалама юратни пӗрлештерет. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут фестивале йӗркелекенсем пуян программа хатӗрленӗ. Мускаври «Стихи» издательство тата Тольятти хулинчи «Графит» литература альманахне кӑларакансем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарӗҫ. Тепӗр лапамра пушкӑрт ҫыравҫи, сатирик, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ Марсель Салимов вулакансене хӑйӗн пултарулӑх тӗнчине илсе ҫитерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та тӗлпулу иртӗ. Юрий Москалев бард сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ хӑйӗн ҫӗнӗ кӗнекипе паллаштарӗ. Вулавӑш ертӳҫисен курсне 3 кунлӑха Комсомольски районӗнчен килнӗ Инна Ядрова ку фестивале хутшӑнмасӑр иртейменнине калать. Вӑл поэзи фестивалӗн пӗлтерӗшӗ пысӑккине, ҫак уяв сӑвӑҫсене пӗрлештернине, туслаштарнине, пӗр-пӗрне ҫыхӑнтарнине палӑртать. Хам валли эпӗ пӗтӗмлетӳ турӑм. Ҫак фестивале эпир, ҫакӑн евӗрлӗ фестивале район шайӗнче те ирттерме пултаратпӑр. Пирӗн акӑ Комсомольски районӗнче тӗрлӗ енлӗ халӑх пурӑнать, вырӑс, чӑваш, тутар халӑхӗсем. Эпир ҫак хамӑр Комсомольски районӗнчен тухнӑ писатель-поэтсене пӗрле пуҫтарса ҫак тӗрлӗ наци чӗлхипе ҫырнӑ поэтсене пуҫтарса хамӑр енче эпир фестиваль ирттерме пултаратпӑр тесе шухӑшлатпӑр. Каҫал тӑрӑхӗнче вара чӑн та сӑмах ӑстисем нумай. Вӗсенчен пӗри Валерий Туркай шӑпах ҫак фестивале ертсе пычӗ. Ача-пӑча валли сӑвӑсем ҫыракан Светлана Гордеевӑна хамӑр патра ҫеҫ мар, республика тулашӗнче пӗлеҫҫӗ. Саранск хулинчи Татьяна Макшанова фестивале унӑн сӑввисене ирҫелле куҫарса килнӗ. Кода лембелгадсь тундось, верьга минь ютынек, тосо однэ пешкс чувтось, нолдась пилекс кинеть. Татьяна Макшанова ирҫе чӗлхипе уйӑхсерен тухса тӑракан «Чилисема» журналта ӗҫлет. Унта ача-пӑча валли сӑвӑсем пичетлеҫҫӗ. В прошлом году мы печатали наш... Пӗлтӗр эпир журналта Ҫӗнӗ Шупашкарти Алевтина Крачковӑн ача-пӑча сӑввисене куҫартӑмӑр. Кӑҫал эпир ҫывӑх вӑхӑтра Светлана Гордеевӑн сӑввисене хӑйӗн ӳкерчӗкӗсемпех пичетлесе кӑларатпӑр. Тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан сӑвӑҫсен фестивалӗ 2 куна тӑсӑлать. Нумай тӑрӑхран килнӗ сӑмах ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Пулас тата профессионал куҫаракансем валли наци литератури вырӑсла семинар иртӗ. Пирӗн экспертсем Питӗр хулинчен килсе ҫитнӗ ӑсчахсем, вӗсем чӗлхеҫӗсем, куҫаруҫӑсем пире, куҫаракансене, чӑвашла илемлӗ литературӑна чӑвашларан вырӑсла тӗрӗс куҫарма вӗрентӗҫ. 24 ҫул каялла Элӗкре пуҫланса кайнӑ Вирьял шевлисен фестиваль шайӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Малтанхи ҫулсенче сцена ҫине тури чӑвашсем ҫеҫ тухнӑ пулсан, каярахпа унта анатрисем те, ҫавӑн пекех республика тулашӗнчи йӑхташӑмӑрсем те хаваспах хутшӑнма пуҫланӑ. Элӗксемшӗн фестиваль ҫурхи чи паллӑ уявсенчен пӗри шутланать. Кӑҫалхи конкурса ҫӗнӗлӗхсем те кӗртнӗ. Унта уйрӑм юрӑҫсем, ҫемье дуечӗсем тата ташӑҫӑсем те ӑмӑртрӗҫ. Вирьял шевлисем фестивале районти пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртас тӗллевпе 1995-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Унта чи малтанах Элӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн фестивале килекенсем йышлансах пынӑ. Унта хамӑр республикӑри ташӑҫсемпе юрӑҫсем ҫеҫ мар, Мари, Тутар, Пушкӑрт республикисенче, Мускав, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те пӗрре мар хутшӑннӑ. Фестивале мӑшӑрпа иксӗмӗр Наталья Борзаевӑпа хутшӑнма шутларӑмӑр. Паян вара кунта килсе ҫитрӗмӗр. Нумаях пулмасть ҫуркунне Кашмаш, Муркаш районӗнчи Кашмаш халӑх театрӗпе эпир кунта пулнӑччӗ. Спектакль лартрӑмӑр. Вара ҫавӑнта вӗсемпе вӗсем пире йыхрав турӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир кунта паян килме шут тытрӑмӑр. Кунта пире хаваспах кӗтсе илчӗҫ. Халӑх питӗ нумай. Питӗ интереслӗ паян кунта. Вирьял ҫулне таҫтантанпах хутшӑнатпӑр Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанаш культура ҫуртӗнче пулнӑ ӗҫченӗсем унта пирӗн вокалӗн даннисемпе те эпир килнӗ, солистсем те пулнӑ пирӗн, солистсемпе дуэтсем те пулнӑ пирӗн. Пӗлтӗр пирӗн дуэт пулнӑ, ташӑ ушкӑнӗ Штаваш пулнӑ. Кӑҫал та эпир паянхи кун Штаваш ушкӑн ташшипе килтӗмӗр. Кӑҫал та фестивальте 16 ҫултан пуҫласа 35 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем тупӑшрӗҫ. Кашниех чӑваш юррипе тыткӑнлама тӑрӑшрӗ. 24-мӗш регионсем хушшинче иртекен фестиваль пирӗн иртсе кайрӗ Элӗк районӗнче. Каласа хӑварас килет, эпир ӗнтӗ ҫак фестиваль лайӑх ирттӗр тесе нумай тӑрӑшрӑмӑр, нумай ӗҫлерӗмӗр. Команда пирӗн лайӑх. Пӗтӗмӗшле пулчӗ 40 номер. Юрӑҫсем те, ташӑ ушкӑнӗсем те хӑйсен пултарулӑхӗсене чӑннипех те уҫса пачӗҫ, питӗ тӑрӑшрӗҫ. Жюри членӗсене, тӳресене ӗҫлеме йывӑр пулчӗ, мӗншӗн тесен кашни сцена ҫине тухакан участник, талантлӑ участник. Апла пулин те эпир ӗнтӗ хамӑр тивӗҫе жюри членӗсем туллин пурнӑҫларӑмӑр тесе калас килет. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Чи лайӑх вокалист ята Елчӗк район пики Елизавета Казначеева тивӗҫрӗ. Ҫемье ансамблӗсене те чысларӗҫ. Ку енӗпе Муркаш тӑрӑхӗнчен килнӗ Барзаевсене ҫитекенни пулмарӗ. Тӗп парнене вара Гран-прие Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Иванов илчӗ. Республика кунӗччен тепӗр икӗ эрне юлчӗ. Ӑна яланхиллех Шупашкар хулинче, унсӑр пуҫне хальхинче Улатӑрта та анлӑн паллӑ тӑвӗҫ. Программӑна правительство ҫуртӗнче уява ирттерессипе тата йӗркелессипе тимлекен комитет ларӑвӗнче тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Республика кунне халалланӑ мероприятисем ҫӗртмен 21-мӗшӗнчех пуҫланаҫҫӗ. Чи малтанах Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Шупашкарти культура форумӗ иртмелле. Паянхи кун тӗлне программа проектне хатӗрленӗ. Унта хутшӑнас текенсем кая юлман-ха. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр пине яхӑн ҫын килсе ҫитмелле. Вӗсен йышӗнче Раҫҫейре тата чикӗ леш енче тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан специалистсем те пулӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтелсем те иртмелле. Вӗсенче экономика тата культура тытӑмӗнчи ҫивӗч. ыйтусене хускатӗҫ. 26-мӗш хут йӑлана кӗнӗ регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав та ӗҫлӗ. Унтах пысӑк калӑплӑ техника, пултарулӑх тата ача-пӑча лапамӗсем вырӑн тупӗҫ. Йӑлана кӗнӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем нумай ҫӗре ҫитсе килӗҫ кӑҫал. Руҫ ӑстисене ҫӗртмен 23-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑррисем йышӑнӗҫ. Тепӗр кун вӗсен ӗҫӗсемпе кӑмӑл тӑвакансем Шупашкарта та паллашма пултараҫҫӗ. Фейерверксен фестивалӗ те ҫӳллӗ шайра иртмелле. Ӑна пирӗн тӑрӑхра 2008-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалтанпа конкурса «Асамат» ятпа ирттереҫҫӗ. Фестивале халиччен Раҫҫейри регионсенчен ҫеҫ мар, Беларусь, Болгари, Казахстан, Украина, Азербайджан ҫӗршывӗсенчен те ушкӑнсем хутшӑннӑ. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫе ята илессишӗн пилӗк команда тупӑшӗ. Вӗсем Шупашкар, Питӗр хули, Мускав, Сергиев Посад хулисенчен, ҫавӑн пекех Киргизи ҫӗршывӗнчен те килӗҫ. Республика кунӗн пӗлтерӗшлӗ саманчӗ пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ пулӗ. Шупашкар кӑҫал 550 ҫул тултарать. Ҫак паллӑ куна пирӗн телерадиокомпани те тӑрӑшсах хатӗрленет. Хӑш-пӗр ӗҫсем ҫинчен Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Ҫак сӑнӳкерчӗке шӑп 18 ҫул каялла ҫак вырӑнта ӳкернӗ. Ун чухне юрӑ уйне тата ун патне пыракан картлашкасене тин ҫеҫ тунӑччӗ. Эпир студентсем кунта час-часах уҫӑлма килеттӗмӗр. 20 ҫул хушшинче кунта темех улшӑннӑ теме ҫук. Анчах иккӗленместӗп, сирӗн архивра Шупашкар урамӗсенче 20, 30, 40, 50 ҫул каялла ӳкернӗ ӳкерчӗксем те пур. Шӑпах вӗсенчен эпир пӗрле тӗп хулан аталанӑвне, историне сӑнлакан ярӑм хатӗрлетпӗр. Эфира вӑл 550 кадр ятпа тухать. Телевидени асамҫӑ евӗр хӑш-пӗр саманта чӗртсе тӑратма та пултарать. Леонид Сергеев ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ ӗнтӗ. Анчах иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче шӑпах ҫак вырӑнта хулара пурӑнакансен тата кунта пӑрахутпа ишсе килекенсен пушмакӗсене тасатса тӑнӑ вӑл. Ҫакӑн пирки каласа парать те унӑн хӗрӗ Эльвира Кузьминан архивӗнчи сӑнӳкерчӗк. Паян пушмак тасатакан професси ҫук ӗнтӗ. Вӑл вӑхӑтра та сайра пулнӑ. Хулипе те виҫӗ ҫын ҫеҫ. Кун пирки 550 кадр ярӑмри пӗр ролик. Вӑрнар районӗнчи Анастасия Кириллова пирӗн пата чи малтанах ҫак сӑнӳкерчӗке тата алӑ вӗҫҫӗн ҫырнӑ ҫыру ярса панӑ. Хӑҫан тата камсемпе сӑнланнине вара вӑл хӑй каласа пачӗ. Ун чухне 1963 ҫулта Канашри педучилище студенчӗсен хорне Шупашкара концертпа илсе килнӗ. Килмен те курман Шупашкарне, паян та килсе ай куртӑмӑр, тӗп хулара пултӑмӑр. Янӑрарӗҫ пирӗн сасӑсем. Кайран вӑл Шупашкарта пӗрре мар пулнӑ. Андриян Николаевпа тӗл пулма та, урӑх сӑлтавсемпе те килнӗ. Педагогика институтӗнче вӗреннӗ чухне ҫак саксем ҫинче сессие хатӗрленнӗ. Пединститутра вӗреннӗ чухне кантӑкран пӑхаттӑмӑрччӗ переменӑсенче. Вара кантӑкран йывӑҫсем ҫинче пакшасем сиксе ҫӳренине кураттӑмӑр. Анастасия Кирилловна пытармасть, пирӗн калаҫу ӑна ҫамрӑклӑха тавӑрчӗ. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленнӗ хыҫҫӑнах килте альбома илсе иртнӗ кунсене аса илме сӗнетӗп. Шупашкар урамӗсенче е пӗр-пӗр палӑк ҫурт умӗнче ӳкернӗ сӑнӳкерчӗк пулсан пирӗн пата ярса пама пултаратӑр. Шупашкар кун-ҫулӗнче тата сирӗн пурнӑҫри паллӑ самантсене вара пирӗн куракансем те пӑхса тӗлӗнӗҫ. Наци телекуравӗ сире яланах усӑллӑ та кӑмӑллӑ хыпарсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Шӑп тепӗр эрнерен тепре тӗл пулӑпӑр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.